Siyata dishmaya. Parashat Shemot ihung lhun tauva tahi. Kalis Kate Rav pan asei khat uma het ding chu. Thil hi ahung khohset teng ahile hene, thil phan anung an jui ding ahitai ti. Hitia chu Rav Avraham Kalisker in asei chu. Ibol ding ham tile set lou ahile phathei lou tina ahi na. Sim tilang ivet na hile. Van le leiset, leiset chu muthim in atom e ta. Abana vah hung um hen kiti ta. Masapen a chu muthim hi chu. Ajo teng le vah pa hin tin. Hia chu tuchung parasha jong hin ivet na hile. Am Israel te galut na agenthei na ho hita chu. Hitabang genthei athoh lai tauva chu. Moshe in Israel te hutlhat doh ding pa chu apen ding thu kisei pei pei ta chu. Tun ipi vetsah ham tile. Boina hahsatna hung um teng ahile. Huhhingna chu aphat pa kitem pei pei ta. Hichebang chana chu Khazal in asei chu. Beit Hamikdash kisuhset nia chu Mashiach hung ding nikho kitan ahitai. A chu, Av lha Beit Hamikdash akisuhset banga chu, Av lha veve a Mashiach chu hung ding ahi ti chu. A chu, hiche nikho pa hi, eihon. Tua hi Av Menachem ti uvin, ibola Av Menachem ti. Hahsa le ang le ikilhamon ding pau chu, hiche ni chu, hiche lha pa hi hung hi kit ding ahi ti ana. Tu vele ha, ihet ding u chu, Paro hung a Paro in, הבה נתחכמה לו פן ידבר והיה כי תקראנה מלחמה ונוסף גם הוא על שונאינו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ. Avet na hile apun dan u chu thangthip jeng hi chu. Thupi sa chu ipi jeh ham. Numei khat in khatvei na a maka khat na cha gup gup lang anei thei chu. Totna hitalou chu. Ahile, Khazal hung a, ipi sam Paro in. הבה נתחכמה לו, hung in chingthei tah in achung uva vaihom ute. Ipi ham achung uva chingthei tah in vaihom ute ti chu. Akhuti lou le pung ding u, in a leiset pumpi hi atum u hitan. Injo teng le igalmi te toh hung kitho hen lang hile, eiho iti din diu ham ti. Ti chu, khangtin a ti hi um hi chu. Society hile, community hile, hoilai hile. Kichehsa tah a Paro banga tactic gel a thil gong um ahi chu. Ahinla, Pathen in abol ding pa bou chu ama program chu acha, ache dungjui a che thotho ding ana. Injo le igalmi um ding tela koi igalmi neilou um ding. He. Ahi mana chu neilou ding tina um dihlou chu. Tun video ha. Asei chu. הבה נתחכמה לו, hung chingthei tan. נתחכמה ti chu khokma chihna nei tan. Bol ute ti chu. כל הבא לשון הכנה והזמנה לדבר הוא, כלומר, הזמינו עצמכם לכך, ונתחכמה לו לעם. נתחכמה מה לעשות לו, ipi bol dem, iti tham dem, iti bol dem tang agong tamtah um hila. Bnei Menashe sunga, hitin bol ute, khatin bol ute, lungkham tah. Vang a chaina teng le ima soh lou thotho jiu chu. ורבותינו דרשו, נתחכם למושיען של ישראל, לדונם במים. Ne. Israel te huhhing pa chu tui a athu tan u tete chu. שכבר נשבע שלא יביא מבול לעולם. והם לא הבינו שעל כל העולם אינו מביא אבל הוא מביא על אומה אחת. Rashi hung a Rashi in. Hung chingthei tan chunga vaihom ute ti chu pen. Jole, mo tha leu hen Pathen in ichung uva gotna hin pe kit ding u. Lo agit lou vang uva chun chu gel nalai chu Bnei Menashe te le mingol ho tabang lou chu. Ne ding. Min idea nei ta. Lashon hara se. Athusei lam u kihet ji lou chu. Hia chu ipi ham. Hiva sei jong hi. Chingthei cha vaihop, migilou hiu, Pathen tahsan lou te hiu chu, ahivang. I chih thei lou le, i mol i neh diu ve ti chu gin lai u chu. La, got jong kichat lou pi uva, gin, mol kinen te gotna kimu te teng gin um lou pi a. Kho je, Pharaoh sanga kho jo ta jong. Tun le ipi sei man. Hungin tui a chung thu tan u te ti chu pen. Israel te huhhing ding pa chu hung peng ding ti het u chu. Iti tha diu ham, a tha ding dan tui a lelut u te ti chu. Ibola tui a lelut u te ti. Pathen a kitepna sa khat um in Noah koma. Tui sang lina mihing ka tha talou ding ti e. Tun tui a lelut le han mihing chu amahon a. Ipi ham mida kin ne, mida pa chu het u tina chu na. Tui a mihing a tha le nang tui a na thi ding tina hi chu. Hilou. Hia chu. Tui a lelut leu hen tui a thi talou diu ve. Ipi jeh ham Pathen tui sang lina mi ka tha talou ding ti. Itin tui a lelut ti. Ahivanga. Rasin sei chu. Ipi ham. Leiset pumpi chu tui sang lina ka tha lou ding tin. Gam khat chu tui sang lin thei ahi ti chu. Leiset pumpi bou seina chu Pathen in. Tua kipat na tui sang le, leiset mihing ka tha talou ding chu. Vannoi pumpi tui sang lin in a chup lou ding tina hi chu. Ahinla gam khat chu chup thei nalai tina hi chu. Rabbeinu Chaim Paltiel in pung jat ding ham Arvin. Oh, to. Rabbeinu Paltiel in ipi sei, Rabbeinu Chaim Paltiel in. נתחכם למושיען של ישראל, שנשבע שלא יבוא עוד מבול. Chingthei tan bol u hitin, avel a mabul pa tui sang le pa um louna dinga ti chu. תימה שהיה להם להבין, כי אנשי דור הפלגה, שהיו אחר המבול, ושפך עליהם מי אוקיינוס שנאמר, הקורא למי הים, וישפכם השם צבאות, שמו ועמי לא היה יראים שיעשו להם כך. Tua hunga, Rabbeinu Chaim, Rashi in sei chu, i het ta chu Rashi sei dung. Vannoi pumpi vang tui sang lin lou ding hinla. Gam khat, kho khat ho chu lin thei nalai chu. Tui na chup thei nalai chu. Rabbeinu Chaim Paltiel in jil, asei chu ipi ham tile. Ahen ha sei te chu cho lou hi, iti dan in e. אנשי דור הפלגה ho ko, a kon a jil doh mo ham te chu ipi jeh ham. שהיו אחר המבול, mabul jou a Noah tui sang let jou a hing u hi a, דור הפלגה te chu na. ושפך עליהם מי אוקיינוס, tui sang, tui din, tui khanglen, tui pa chu abuh khum kit ahi chu. שנאמר הקורא למי הים וישפכם צבאות שמו, ועמי לא היו יראים שיעשו להם כך, huti hile. דור הפלגה ho bolna banga chu Pathen in area khat gam khat chu tui alet sa thi sa banga chu ijat ham khat. Eiho chunga hin bol ding te chu geldoh lou ham te chun jai doh nom u question pa chu doh ta chu Rabbeinu Chaim Paltiel in. ונראה לי שהם היו סוברים שהשם נשבע שלא יביא מבול לעולם שהיה רק לכל בני נוח. Ane. Amaho gel a chu ipi ham ta hile. Hinge tui sang len lou ding ti pa chu koi ham. Bnei Noach ho bou seina hinte ti chu. אבל כיוון שעם ישראל יצאו מכלל בני נוח, לדין בני ישראל חל עליהם ארבע מיתות בית דין, ובהם אין מיתה במים, והם לא יודעים שיש מיתה כזו בדרך אחרת, כמו שכתוב בגמרא כתובות. ולכן, אם לא היו חוששים על מה שקרה מאנשי דור הפלגה, שהרי אחר המבול ושפך עליהם מי האוקיינוס. Ezekiel a kidus pa kei ji chu. He ding chu, Arav Pankusia se chu pe, Rabbeinu Chaim Paltiel in. Dor HaPlaga hon chunga ang chu area khat chu, leiset pumpi lou area khat chu tui lin thei chu na. Hitabang chu ka chunga chun te te gel lou ham. Enge hinante ahinla. Amaho hin agel dan pau ipi ham tile. Pathen in leiset chunga tui sang kaletsah talou ding ati chu Bnei Noach ho seina hinte. Ahinla Am Israel te hi ahile Egypt gam a um uva chu a Pharaoh hin ha Am. Hiche nam mipi te ti ta chu. Hia chu Am Israel te chu Egypt gam a um uva chu. Kunia Bnei Noach klal a kona chu potdoh uva ipi ham. Yehudi hi mei thei tai tai chu. Joseph le asopite kinelna tobang type chu chu. Khatvei sei ta, ana sotna. Achu כיוון שעם ישראל יצאו מכלל בני נח. Ale, Bnei Noach te klal a kona potdoh a, Bnei Israel a lut tah jeh uva chu. Tui sanglet tipa chun amaho chung hi ahup tha lou hinte ti pe. Amaho chu na, inge, inga sei bang midak in nge midak mihem khat chu tui a na thai, hilele in mu banga. Sagu khat hung kilet a mu in, o, nangin nang tui a mi na thai a, nang jong tui na, nei khat e ti chu na. Hia chu, iti te banga chu ipi, Israel te chu tui a that u le, amaho tui a thi thei u ahi chu. Ahinla. Tui a le lut le hen, i thina diu lampi um tapoi ti chu, ipi bol in nei. Tui a, tui sanglet na tha di chu, Noach sun le chilhah ho chu na tha kha le bou um thei thil hi, na midak in nge midak. Na Am Israel chu Noach, Bnei Noach a kona Bnei Israel dina lut u ahi tah jeh a chu. Ahup talou ding ahinla. Din Bnei Israel na lut dinga din Bnei Israel a chu ijat um e. Serefa um a. Khenek um a, Kheref um a, Skila um. Li ahi chu. Li lah chu tui a tha di umlou chu. Hete ta. Khuti hile tui a that leu hen amai. Arba bet din a kona thina chili amu thei u hin. Hiche pa chu, chili lah a chu tui ajao poi ti chu. Ahuti le, tui a that leu hen, eiho chunga tui a Pathen in phu alahna di lampi um ahi ati chu. Ipi jeh inem, hia chu, chapa peng jouse chu Nile vadung a na le lut diu ati, tui a thau ahi chu. Ahivang a calculation u khel ahi chu. Sanhedrin a din masang sea chu ipi ham. Hichan gei thina chan gei chu gotna pe thei lou chu. Galut um sung uva. Ahinla ihet ding u chu, hiche toh chun kitoh Pathen in tulai khang a pe um chu la. Mihem khat chu tui a akile lutna thi kha ahile itobang ham. Khenek toh thakhat ahi chu. Hethei vang. Ahi chu, tulai khang a mitat bet din pa chu um talou, Skila bang chu. Songa se di um talou, ahinla mihem khat chu in songa pat a hung kile a chu, songa kisep di toh, adin pa thakhat ahi chu. Ahilou ahile, tui a kile lha, tui a thi jeng ti chu, khenek toh thakhat ahi chu. Ete, ahile, aum tina ahi chu. Nete ta. He. Serifang chu thum nan chu in hung konga jamdoh mandoh a thi jong mi um chu la. Serifan ahup mai chu. Hia chu, heti ko chu. Gezeran kai a, hahsat genthei hung kipat pana chu, Moshe an sei Israel te huhhing ding chu kipan tina ta chu. Hichu Rabbi Abraham Kalisker in sei, thil aset lou le apha kipan thei poi ti chu. Hung set phot ngai chu. Chuteng le bou apha hung pengdoh bep di. Eiho jong. Atam jo gel leu hen. Iti dan a, eiho society ti ta mo, kitona um thei lou, um thei lou. Kito, ami jouse kito di dei chu. Hinam. Kito di dei lou te um lou, ahivang a, kito thei lou chu. Chubang chun a chu atal deh lou ahile. Kitona ding lunggel pa koima nei thei lou di chu. Chubang chun a chu Asrei Ha'am, Asrei Ha'am Shakha Lo ti bang uva. Asrei Ha'am She Hashem Adonai Elokav ti bang uva chu. Ipi ham. Israel nam sunga lut thei a um hi hamphat nau chu. Society sunga jong chu. Kitona di lunggel nei thei lou mi um ahi. Divide and then rule ti policy pa nei mi um chu tamtah. Ahinla Torah lampi hi teng ahile Torah lampi a chu. Belev echad, kis echad, belev echad ahi chu. Chini a vaipoh thei chu. Chi khat na chu Torah dungjui a. Iti policy khat na, Sinai mol a chu kis echad, belev echad, mihem khat, lungchang khat nei ta. Mi ijat hi jong, kum 20 a pat 60 kikah chu, million, lakh 6 hi ahi chu. Numei pasal kisim lou, numei chapang. Kum 18 a pat noi lang toh, 60 a pat chung lang kisim lou. Numei ho toh kisim tha nailou, pasal 20 a pat 60 kikah bou. Lakh 6. Lakh 6, lakh 6 se la. Ada, lakh 6 se. Lakh 6 hi a, tu chun ve vin nang hile, chu ho India lang power se u chu. Tun, hiche chu 20 a pat 60 kikah bou chu. Khat khat het diuva 6 million ti u hi chu. Ka khel lou le ba, 6 million. Million khat chu a lakh, a lakh a i pa di. 600,000 chu ipi jong. Lakh 1 chu la, lakh 1. 600,000 chu lakh 1 chu mai lo, lakh 6 kati nai lo ham. Lakh 6 chu mai. Ya chu i sei khel jo jiu hi di chu. Tu chun, ve vin lang hi leu chun. Akidang tah khat chu. Eihon India lang sim a sim uva lakh 1, lakh 2, lakh 3 ta na. Chunga phot leu hen, tun ve leu hen. Ke'ish echad belev echad, mihem khat banga lungchang khat nei bangin nading uvin Sinai lhanga chun. Na'aseh venishma ti Torah chu kisan u chu. Kei khat a din khom thei chu. Lekhabu dang tah kan sei di chu. Torah hung kichai chai ahi, Devarim hung kichai chai ipi lekhabu um pai e. Joshua, Bereshit chu bul chu la. Devarim kichai chai kiti chu. Devarim kichai chai chu Joshua um a. Hilam. Shmuel um a. Ajo a Shoftim hung kipan pai chu lam. Shoftim ho khang a chu Shmuel hung hop ta ta. Tun ve leu tun. Lekhabu, Joshua lekhabu sung se khu ve vin nang hi leu chun. Am Israel te akidel na mu kha am. Akibui u. Aphung a kibui u, kinah u na het kha am. Ha? Kimu kha lou chu. Shmuel a la. Shmuel lekhabu. Chapter 1 a pat chai chan sim tang Shmuel lekhabu. Kimu lou chu. Hoilai chu ajat na nama hung kidou pan ve Shoftim khang a hung kipan ahi chu. Ipi jil doh ve. Ipi jil doh ve. Lamkai lubo khat nei sung uva kinahna um lou chu. Pathen he, Pathen ging khat. Noi a kikhai sung se uva, nang Manasseh, nang Ephraim ti. Oi, um lou chu. Shmuel khang a um lou chu. Shoftim khang hung lhun phat na ama ama phung a Shofet an kinei kihut tau chu. Keiho phung, keiho phung, keiho phung kiti phat uva. Achaina, Shibboleth sei thei lou ji ahi lou ham. Ephraim toh Manasseh phung u cha jong tamtah kitha lou chu. Ama ama phung a. Sam. Pileges Begiva ho bang chu thusim sei tau chu na. Iti ang chu tabang chu hung pot. Mingin ama ama phung bon kigel. Am Israel abulpi pa avet lou teng ahile. Kitona um talou chu. Pathen ging lamkai he um lai sung se a chu Joshua Shmuel ho huna chu. I nampi pa alubu aloupi dan pa hi min ahet chu. Hia chu aphung, phung pa chu min anampi chunga koi lou chu. Israel kihi jeng, i nam pumpi a. Israel noiya kikhai lheh jeng. Anga lamkai kisu hung lou teng ahile. Israel chungvuma chu Manasseh hin koina um intin. Israel chungvuma chu Ephraim koina um teng le chu Shoftim khang in apha u ahi chu. Kitona um talou chu. Kiboina le kinahna pan nung jui chu. Hia chu. Ahivanga vaihom um chu. I het ding u. Ka seinom pa chu ipi ham itile. Lefi dat Torah, Torah dat dungjuiya, dat Torah i nei uva, Chachamim ho i gin uva, Pathen thu toh kitoh a hinkho i man ding uva ahile, ke'ish echad belev echad hithei chu. Sinai mol a Torah na kisan uva, akipumkhat banga chu kipumkhat na um thei chu. Iti um thei Torah na kiti a Pathen gin na nei a, nangma personal interest pa chu atuma nan koidoh a, noi le aning langa na notdoh a, na nampi pa chu achung langa nan vet teng ahile. Kinahna ding um talou chu. Ahinla, hiche toh kikal a chu divide and rule ti um kit hi chu. Chu leiset thil Torah hilou pi chu. Ibole divide and rule ti hi. Amaho kinah lou a le keima personal interest alut thei poi ti chu. Hia chu mi ni kibotohsah ding, ahung kinah teng le ama agenda toh ama personal interest pa ahin jelut teng le, Ahat jo lang lang pa chu ama interest pa kije lut na, vaipoh ding chu. Hiti bang jong chu um mo lou chu ho la. Hiche chu phan nalai chu. Ama personal interest um lou hela chairman tu pho le lungdam jong tam nalai chu. Hia chu boi chu. Kasei sei jong chu la, sei ai la. Oh, lashon hara nasei lou le Pathen thu nasei te chu Pathen thu hita chu. Pathen thu in kiti chi ahi chu. Ahet thei lou chu. Pum hetna het thei lou, lou va lut thei lou chu. Mi te mai koi koi. Yirmiyahu themgao hung lai, Yirmiyahu themgao in. Kisem pha uvin, nakisem phat lou vang hiu le. Asur te, Assyria te hung ding, gal ai kal hing ai kai mang dia ti le. Nom lou pi, atahsan lou pi, themgao le mo thusei jo atahsan uva pi. Imai ti lou diu hi. Koiman imusit pouvin te, gal ijo diu ta chaina, bon uva. Assyria gam a sohchang dinga kikai mang gam sehseh uva. Tu khang a jong, eiho chunga jong hi. Ivet na hile, ilungdong ahi ta chu. Ngolna level hi tabang hichan gei a hi mihem ngol ding kitahsan lou hi ahi vang a. Ichan gei level a mihem hi kile lhai chu. Ipi ham kile lhai ti pa chu. Personal interest pa vet ding hilou, eima private interest le, i inko khat mai mai hung na thei ding an interest pa vet ding hilou chu. I nam pa, a am pa hi vet ngai chu chunglang pa. Chu Israel, am Yehudi koi jo tang Manasseh chu chu ma koi phat phat tang chiong chu phan nalai chu. Manasseh kiti pa chu. Ta Manasseh inpi ho lou pi, kasei. Chu loi khu nampi interest hilou pi chu. Amaho private interest ngen a lhai u hi pu chu. 25 ham kisuto jui jui ding, lamkai lhen jui jui ding. Akho kho mipi nong hepha lou. Chu chu Torah lampi hita lou chu. Achu chu chu sei le, lashon hara nasei ti ding. Anga chu bang bol ho chu pho thei lou. Ching kisa va hile. Akho kho in hepha di tivin. Khosung i min deh jou teng le vat te kilheng in tin vat hon representative lheng u te teng le het thei lou chu. Hivang chu vat in kho jouse hung nop uva. Vat in representative an lhen a, ahung kihou uva hung le. A resolution an polut kit ding u, khosunga seitup kit ding. Kihouto kit ngai u po. Tun vang ahi mong mong te ta i min deh teng le bol dei bu chu. Gup kisuto meeting anei ve ti le chairman um te le le, president um te le le. Iti tua meeting nei pan uva mi 20 ham in president um pai. Kunal han. Koima kihe pha lou. Achi mi 20 ham ho chu kilheng pei pei jeng u. Hiche chu lamkai kivaipoh di dan hilou chu. Torah dungjui a hithei lou. Leiset thil a ivet ding ahile chun chu Kim Jong Un banga North Korea te kivaipoh tabang chu. So tabang chu. Hachu ihet diu chu ipi ham tile, kasei nom tu ipi pen chu tuchung parasha pa. Hahsat gentheina hung umlou ahile, boina umlou le, thilpha potlou chu. Rav in aseipeh jing chu ipi ham. Al tivrach min abaya, baya kon jam hin, tiftor et abaya, abaya pa jo. Solve bol kit ngai ati. Atamjo hi jam kit u ta chu. Lekha them ijat ham khat, he, chimum vale. Ijat kibol ipi, jam ding lou chu, semphat kigot ngai chu. Phat chu neh ding hi chu. Hia chu ipi ham tia hile, ihet ding u chu. וכתוב בגמרא סוטה, ipi jeh in, אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי שמעון, שלושה אנשים היו עם פרעה באותו שעה. Hitobang gezera kai ding uva chu chapa peng masa jouse. Tuiya na le lha diu hitam. Gezera kai ding uva chu mi thum um uve ti chu. Koi koi ham, Iyov toh, Yitro toh Bilam. Hiche hetsau ta chu. Advice jong napeh hoi le, aloman um chu. Napeh hoilou a nahile, nang jong neh kit ding chu. Achonse pa kiu hilou pi chu. Alhohseng pa kiu hilou pi chu. Hia chu mi sele pi se. Mi advice napeh ding a nahile, na advice peh ding pa condition a tou phot in. Tua chun lut phot in lang. Athoh ding dan ho chu kihisam in lang. Dih nasa lou le, advice chu chidung jong pe. Dih nasa le, advice jong chidung jong pe. Atamjo hi mi keng a la ama keng chun ahet lut chu. I keng jo chu mi keng chun ahet lut kigot ngai chu. Lamkai kitin chu chu ahet ding. Eima keng chu na mi keng chu jouse hetna cha chu thu tan di hilou chu. I keng joh chu mi keng a het ngai chu. Hia chu vang Pharaoh in, achanga mol aneh nom lou chu. Achanga mol aneh nom lou a chu advisor ho doh chu. Thum. Pharaoh koma thum um a, khat punishment amu joh min. Khat in lom ana san, khat in ipi hei, athipi chu. Bilam in, bol jeng ta, bol jeng ta ti chu. Ngam. Ati phat na chu ipi ti tai. Hiche hun a chu Moshe Rabbeinu chu table a tou pet uva, semang pachong ho aneh khom pet uva. Hung toi a, alengpa lukhuh chu ala lukhuh, alu chunga khuh chu. Bilam in, "Ei, phatah lou ding chi, na tha ngai e," ati chu. Yitro in, "Ipi bol em chapang in, avah dei hi ding ham. Ibola hiche chapang khu phalou tha ding," ati ong. Job la. Bilam in tha ding ti, Yitro in, "Ibola tha kihom chapang khu helou chu," ti apanpi chu. Aphalanga tan chu. Job la. Thip chana kitung chu. Apha jong tilou, aphapoi jong tilou, ipi ham ima chu. Tulai khang a sei dinga. Hilang jong kihi lou ding, hilang jong kihi lou ding ti ho chu. Ahile, mi tzadik chu hi chu. Achaina Bilam chu chemjam a thi chu. Hinam. Chemjam a thi a, Yitro la, Moshe Rabbeinu toh achanu kicheng. Loman Pathen in ape chu. Thilpha dinga advice napeh na. Nang jong thilpha namu ding ati chu. Hia chu Moshe Rabbeinu chu achanu chang. Atupa ta chu ama dinga. Advice aphalou pepa la, chemjam a thi. Advice phang pelou, advice phang pelou, thip chana kitung pa la Job chu. Pathen in ape sei, Satan koma, na nop nop lon lang hin ahinla, ahinkho nalah lou ding ati chu. Punishment ngoi chu. Parasha hunga ihung hil nom khat um chu. Advisor kiti mo thanop lou ding chu. Ipi khel le mol. Ipi toh le barakha, imu kithup kina hijongle. Anung gu um chu. 50 lang advisory board ho khun ipi aneh dang kamu lou chu. Ipi jeh a, bol doh ding umlou, bol phat ding umlou, mi gihna bep seo ding. Jai kit le khat, nupi khat hung peng ding chu. Ipi asei jeh. Lashon hara nasei lou le, Pathen thu nasei thei lou, chu Pathen thu chu, ahet nailou chu. Society kisem phat ding chu Pathen thu hi ahi chu. Ahet thei nailou chu. Pum hetna het nailou chu. Nang tabang muna la Pathen thu sei ho sanga. Ana kijah ding a kisei. Akam o te chu na lamkai pu ho phajon te ti chu. Kanop lou pia ke. Aloi apai soi gu thei. Amuta na aloi apai soi gu thei. Case na sang ta lu thei chu loi thei lou pia. Lamkai di lou pia. Kasei nom lou chu. Amin chan ka kiphah ngai lou chu jong le. Lamkai di kiti chun. Khonung a ipi hung lhung tham chong vet ngai chu, kichat ngai chu, gin ngai chu. Kanam mipi kapuina hi dih hinam, dih lou ham. Phai na, chomkhat kah meimei dinga, lamkai nahi a, hana ana nei a, aphachom ding nakihol meimei ding, ahi ahile chun chu danger ahi chu. Tuchung parasha imu chu, ipi ham Gemara Sotah imu chu, Rabbi Chiya in asei chu. Advice hoitah pepa chu, vangpha jeng chu. Advice hoilou pepan thina to jeng chu. Apelou pepa advice, ase jong pelou, aphang pelou pang. Ahina tutu a, athu kitan kit thotho chu. Tunu le han. Rabbi Yochanan hunga, Masechet Berachot na, Chachamim ho kinelna um a ipi ham. Minayin yodi'im she'isurim mechaprim. Genthei hahsatna tho pa in ichonsetna ngaidam e ti hoilai kona ijildoh diu ham ti. Rabbi Yochanan amar, Rabbi Yochanan in, kal vachomer mishen ve'ayin ti chu, ha toh, mit na kona. Veresh Lakish sava, begezera shava. Resh Lakish sunga, gezera shava kon, melak. Ipi ham chia kona. Achu, chi ti chu ipi ham. Chi la a sa na so a na thisan a sop doh banga chu. Na ti ma. Hahsat genthei kithoh pa na i chonsetna so a lo a da, a la doh hi te chu, chu Resh Lakish pandan chu. Melak a, melak ve basar a jil chu. Rabbi Yochanan ni ahile, sen toh aina, a ha toh mit na kona, phat nei tai va, sei chai kon chai. Tun Pathen in Israel chate Egypt ma diun a bol dan pa chu ve di hita leu hen. Diun ve di hita leu hen. Sen ve ain a ha toh mit. Helai jeh le ha toh mit kiti chu. So khat chu a pu pan a jeh ma. A ham khat a jeh bou ahile freedom a pe ding ahitai ti chu. Ahilou le a mit ham khat a sukha pe ahile soh hina bei ding ta chu. Hichu chu Resh Lakish sen toh aina kona jeh lou. So khat in sohna toh a, a pu pa sohna toh a, a ha ham khat, a mit ham khat, a pu pan a jep set pe ahile. A soh channa bei banga chu. Genthei hahsatna i tahsa pumpi a kithoh pa chu i chonsetna iti ngaidam da ding ham ti chu. Tahsa part khat meimei i ha toh i mit meimei kisukha hile ban. So khat in huhhingna mu thei le. Sohna toh Egypt gam a soh chan dan u chu, a tahsa pumpi in a thoh chu anat chu. Iti huhhingna mu da diu ham. Chu Rabbi Yochanan pandan chu. A chi dan pa. Resh Lakish in sei ahile lo, melak toh basar a kon la ding te chu. Melak toh basar chu sa chu, a tu, a ta chu, na mo ko ani le, a thi kijop doh thei, neh thei lou chu. Neh thei hina dinga ipi ngai am, chi ana di ngai chu. Chi ana di teng le chi chun, a thisan pan jop doh di. Chi chun a thisan jop doh teng a sa chu neh thei. Chuti bang chun a chu chi ana di a, a thisan jop doh neh thei hi banga chu, genthei hahsatna pa chun, i chonsetna jop doh a mihing a suhtheng hi ti chu. Ahile. Rabbi Yochanan dungjui a i che ding uva ahile, Am Israel ten huhhingna mu talou di chu. Sen toh ain mit toh ha kona, ha toh mit na kona ipi jeh ham. So khat chu a pu pan, a ha jeh bou a mit ham khat sukha pe ahile, khirut lha ding te chu. Chi hun a chu Am Israel te koi khut na soh chang ham. Koi khut na soh chang ham. Ha? Paro koma Egypt mite. Ahile, Egypt mite a kon ta chu, so khat chu a pu pan, a ha ham mit ham jep kei ahile, a jep bou ahile. A soh channa bei ding, kilha ong ding tai ti chu. Eved Ivri chungchang thu ahi chu. Eved Ivri chungchang thu chu. Lam. Ahile, tua chu a soh pau chu, Juda mi hilou ta chu na. A pu pau chu, Gentile mi chu Paro chu. A ti le, sen toh ain kijil thei talou chu. Ahi chu Pathen ama tan chu, Paro angsunga Egypt ma na soh channa uva kona kahin puidoh nahiuvin, keima na Pakai na Pathen kahi ti. Ahin puidoh teng le Pathen ahi ti chu. A puidoh ma chu koi soh hi, Egypt te soh hiu chu. Ahile Egypt mi khat chu, Juda mi khat chu, a lu jep kei ong le, freedom muna ding lampi umlou chu. Juda mi khat bou chun, Juda mi dang khat chu, soh a lah kha ahile. A mit ham a ham sukha le free a lhadoh ding chu. Ahi vang a ta chu, Gentile khat in Juda mite soh a khut na um ahi jeh a chu. Sen toh ha toh mit na kijil doh thei talou chu Rabbi Yochanan banga. Ahu ti le Am Israel ten sei chu, eiho pi, i soh channa ho tem hi talou ding te kap u ahi chu. I kilhadoh talou ding te chu. A Pathen ipi sei, nanghon. Rabbi Yochanan dungjui a sava nabol u na. Kei Resh Lakish dungjui a kache ding te chu. Chu Resh Lakish dungjui a ipi ham. Sa chu chi a i ding ahile thisan a jop doh a neh thei banga chu. Na chonsetnau chu suhtheng a um ding te chu. A chu ipi ham. Basar toh melak toh basar a kona lah ding te chu. Melak toh basar a chi toh sa kona lah ding ana hile. Egypt mite na suhgenthei jong chu kisuhtheng nau a lah thei chu. Na thei ta. A chu Paro na suhgenthei jong chu, na kisuhtheng nau hi, Resh Lakish dungjui a che ding te chu. A chu chai a phe, Pathen Resh Lakish dungjui a sava abol a, Am Israel te huhhingna mu chu. I het ding u chu ipi ham tia ahile. I het ding u chu, i hot dinga thupi pen chu. Adang hilou chu. Hoilai mun a cheng jong leu hen. Pathen ginna pa hi thupi pen chu. Pathen i gin lou teng ahile. I pu, i pa Abraham in ipi sei, Gerar mun u ma chu. שמא לא נמצא יראת השם במקום הזה, Hilai mun a hi Pathen ginna um lou kha ahile, veharguni bidva istri, ka jinu chungchang sa i tha kha thei dam ti. Ka kichat jeh a, ka ji jong ka ji ti ngam lou a ka sopi ka ti hi tei chu. Ipi jeh inem, mihing in Pathen a gin lou teng ahile a khon khe chan a mihing hinkho lah ding, khohsah lou chu. Chu dungjuia chu in vetna ahile, Bnei Menashe te lah a, chu va ha nei nei va Pathen a kiha dih lou le, mihing thang khohsah lou piu. Ka het chu kin. Mihing tha chu chemna choina ka sut lih hi lou pi chu. A hinkho suhset ding jong le khohsah lou chu. Meithai chaga a hinkho chavei ding jong le khohsah lou. Chu Pathen ginna nei lou tina ta chu. I pa Abraham a gin pen chu chu. Shem lo nimtza yirat Shem bamakom haze, lai mun a yirat Shem Pathen gin pa um lou. Veharguni bidva istri, ka jinu jal a nei tha kha diu ham ka ti hi. Gin um pen ahi ta chu. Ipi jeh inem, mihing in Pathen ginna nei lou ahile, a sopi, a sanggam jong ju mang ding hen lang, a hinkho suchavei ding le khohsah lou chu. Hia chu, a vel a ka repeat chu. Chu va nei ding vang. Torah jil ho sudal todal i tho pau chu. Chu va nei phat ta chu. Torah jil ha sim a sim di chu. Torah jil ti chu ka het uva ta. A het uva ka lang khat nga ting cha sut jiu chu. Chu chu lou di, ka heng uve te ahile. Ipi na kivat uvam, blanket na kivat nam, ne u tui nam, ho boipi ngai chu chu. Chu mi kithopi ti nai chu. Manipur ti teng le, Torah jil ho tabang tabang mi hijat ka jil sah uve ti ding, Beit Din koma. Hijat Torah jil ka nei uve, a list jong a pe thei diu che vang a. Na Torah jil na va kona na pot lou le, na inko kipui lou di ti va le. Torah support jong, support lou jong. Achai sei teng le. Rabbi ti dana, shiur nei cheng le. Lashon hara sei a te chu. Kei lashon hara sei ti masang uvin, chu tabang chu, ibola Torah jil ho chu, a sudal to, thong chu chu dong masau le ka dei chu. Talmud Torah chapang koi chu chana si hi a. Na chate ho Talmud Torah na koi thei lou di atiu ham. Na chate ho Talmud Torah na koi thei lou di ti ho chu thu tan masat jo de chu kei chung thu sei masang uva. Hu chu, cha se ro na he thi diu vang. Golang ijat Rav Khanal Komong kai ho. Jan kan the tho tang. Na hung potdoh ding, khuti lou le hiti ding, khati ding, khoti ding. Ahivanga, Pathen in vang eiboh uva. I chi to pe jing u chu. Twikhanglen a, pe. Twikhanglen a, twi hung kinong pa khu, hung kinong, hung kinong, hung kinong a Tel Aviv khu. Koi lha di ti chu. Hung kinong khu sang a sang chu. A bi chan pha le, Nel dil a an pha pha ahile, nemcha gei a kinung tol kit na. A jong kitha pat kei jong, tu chung vang. Tel Aviv khopi hung ka lun u, ahung ahile. A kho pha a man pha teng le, ol cha kinung tol kit ji chu. Ei chu Pathen in pi se, givul a sem be chu. Givul a sem, boundary sem be chu, chiva pat chilang se nangin na khal ta lou dia ti chu. Hia chu mihing in, Pathen in boundary sem chu keiman. Ka dan thupeh hin, van le leiset jong, Torah umlou hile leiset suhbei di ta chu. Chikeu chu hilou. A Torah loupi dan chu. Thuchang quote khat jeng jong. Vannoi leiset pumpi mang thei hinla, thuchang a quote, a thuchang neopen, otiot neopen, yut jong. Torah sunga mang thei lou dia ta hile. Asun a jan a amara be, amara va ta sim ho chu, asuhmang dinga kigot u chu, ajo ding hi sa o. Twikhanglen tabang chu hi diu chu. Ala kahung kon e ti diu chu. Akon phat teng le Pathen in kinungle vo ti le kinungle jiji diu chu. Aban hung kipan ke kahung kon kit tave. Torah jil ho na kiging vo. Na neh diu e ti diu chu. Ahung u le khovah jam pha u le kinung tol jiji chin jai sei bang a Tel Aviv ka lun u di ti hung u le. Pi jeh ne. Ahet lou chu Torah jil ho chu Pathen in aven hi ti het lou chu. Ichu kiheimil jiji u chu. Ahivanga chu shiur ape teng u le nahet nam. Thim a thim u chu. Ahavat Israel sei u le thim a thim. Torah jil dan sei le thim a thim. Chung thim u bola Torah jil ho suhdel to le tho. Torah jil ho tata inko pui ding ati ngai chu me. Pathen thu a kiti ho inko mapui ding hi. A inko gelkhopi ngai a son ding ti um talou a. Torah na kidei u le inko ho kipui lou de. Ha, chu Hashem Yishmereinu Pathen vang eiboh uvin tin la ava, Talmidei Chachamim dihtah, tamtah hung pengdoh in tin. Kipumkhatna kingailutna dihtah hung um a. כאיש אחד בלב אחד ti pa chu. למען התורה jal a hung din doh a nampi sung uva. Kipumkhatna dihtah pa Torah jal a hung um doh a Pathen vaiboh uvin tin. Tup jouse בית כנסת, בית מדרש, ישיבת כוללים hen lang, מכון לגירות hen lang, מוסדות רוחניים hen kitun doh a Pathen vaiboh tang. רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ לבם צדקו הגדיל תורה והאדיר.